siin juba statistika räägib meile seda, et lüüakse palju väravat ja Silla Phoenix alustas keskelt valged särgid ja Quevedo Roman Vaškoviga tuleb töötada tagasi ja agressiivselt läheb võistlusesse Vaškovi ja tagumise posti suunas või Marek Raul Männi. Jah, tavapärane kombinatsioon ja kaotab kahe võitluse Anton Serov nurgalöögis, aga nüüd Deniss Vnukov lööb, Raul Männi blokeerib, rünnak jätkub ja Quevedo jällegi. Ja hea sööt. Tehakse ja sööt Vaškovile vasakust jalast Maruvile tõsta ja Linjolust ja Põstrov teeb bloki ja Raul Männi lööb esimese värava ja viib oma võistkonda juhtima 1-0. 12:36 on mängitud 13 minut. Standard Tomo Bruno, Ervin Stuf ja Pavel Rubel ja sööt Sirotkinile korrigeerib. Ja Anton Fenning 94, Raul Männi varbalöök ja Mark Vosken terjub sellele pall. Vaatab Raul Männi ettepoole, kogu aeg vaatab ja nüüd Sirotkin, Anton Sirotkin lööb 2-0. Anton Sirotkin 3 minutit ja 33 sekundit esimese poole lõpuni ehk siis 16-27 mängitud ja Anton Sirotkin. Hakkasin rääkima, et Raul Männi vaatab ettepoole, Audi lahti Ervin Stuf palliga. Vaatab, kellele anda Pavel Rubelile ja Rubeli löögi ei suutnud blokeerida ja kiirrünnak. Ja ei mängita Brunole, mängitakse Quevedole ka. Mina teen, siin Vnukov ütles, et ma löön peale ja esimene poolaeg on lõppenud. 9 seba külast Anton Sirotkin jäi 1-1 Mark Voskiniga seda karistuslööki. Mark Ivanov palli ees. Liiguvad teise posti, teevad bloki. Vnukov ja Naal annavad Quevedole ja Quevedo vähendab seisu 1-2. Teisel poolajal mängitud kõigest 47 sekundit. Selline tormiline 8, aga silloin rünnakul palli kaotus, üleminek. Siin arvulist ülekaalu ei ole, aga Bruno 2-2. 1-10 mängitud ja sees on 2-2. Milline teise poole algus? Väga tormiline ja siin ikkagi bunkeri vaatamata, et võistkond on Tallinnas, bunkeri poolehoidjad on ka olemas, annavad siin ja kõvasti kuulda, teevad häält. Ja ma näen isegi, kus nad on, siin vasakul pool bunkeri. Üritavad siin Raul Männiga palli kaotus ja Deniss Vnukov. Andrei Vrabjevale sööt Vnukov, sööt Quevedole ja milline võimalus. Artur Põstrov suurepäraselt 1-1 äärest Vaškoviga Ervin Stufile. Ervin ennega pooleks seal jalgade vahel ohtlik on. Ja nüüd ja Mark Voskin avab kiiresti mängu siin Raul Männi Brunoga liikusid seal, kus Anton Fenning, aga teine Bruno lihtsalt lööb ja tabab Grigori Põstrovit sillal tegelikult. See on praegu Ervin Stuf, see on pidu ja Quevedo paremale ja lööb tõenäoliselt ja siin Vnukov ja Deniss Vnukovile mängitud. Oli näha, et vaatas ta sinna päris pikka aega ja miks kaitses Sillamäe. Vaatame korduses, võib-olla, ma siin kiitsin, et jalad tööl olid, küll, et palli saada. Oi, Quevedo 4-2, täiesti lagunenud Sillamäe ja siin tribüünid
tribüünil pealtvaatajad laiutavad käsi, no mis toimub, võib-olla tasub mõtlemisaega võtta Sillamäel natukene, sest peaaegu 8 minutit on täis ja teisel poolel ja 4 väravat löödud. Jah, vaatame, siin on kaitses. Raul Männi tõstab aga üle värava. Andrei Vorobjev lõi peale. Ja nüüd omakorda Quevedo, Artur Bystrov jällegi 1-1 ja 5 viga on Sillal ja ei läinud Roman Baškov agressiivselt kahevõitlusesse. Nüüd Ervin Stüüf löök. Jällegi siin 2-3, isegi 3-1 ja Bystrov söödab Edwin Stüüfile ja Edwin saadab enda palli Sillase Phoenixi võrku 5-2. Võib, nagu ma ütlesin, 6-2 oli nende vaheline esimene selle hooajamäng ja siis Silla Bystrov teeb bloki, Männile võib sööta, löök, posti tabab Raul Männi löök. Vaadake, kui võimas kuju, suur värava 5 meetri kaugusele võib ta liikuda, vaatame, mida ta teeb, ei liigu joone peale ja Tirju, Nikita Kanev, Tirju. Sillamäe, ja siin muidugi värav, rikošetist ikkagi tuli värav, 3-5-7 sekundit enne mängu teise poole lõpuni. See on kõik 7 sekundit. Ja kas mängivad võistkonnad või on kõik? Ei mängida ja tänavad 11 ja Bunker Partner võidab Sillase Phoenixit 5-3 tänases mängus ja seega siis homme kell 17:00 siin Narva spordikeskuses karikavõistluste finaalmäng, kus kohtuvad omavahel Narva United ja Tallinna Bunker Partner.